Rhywbeth hollol wahanol, cwci enfawr. Mae'n dydd Sul Y Tadau. O, cwci bach fi. Mae'n dydd Sul Y Tadau dydd Sul. Felly mae'n bwysig bod y plant yn cael sbri yn y gegin ac yn dysgu o le mae pethach yn dod wrth gwrs. Ie, mae'n syndod yn dweud. Ti'n bod, mae'r ymchwil yma na golli gad rhywun. A ti'n bod beth, dim ond nhw'n wybod clywed unwaith o le mae fe yn dod, maen nhw'n cofio fe. Dim ond unwaith, ti'n bod? Reit, so cwci enfawr, mae 'da fi 2 fan hyn sy'n wahanol. Ni'n gallu dod i mewn beth mae dad yn hoff ohono fe. A mae pawb yn gallu mwynhau ar diwedd y dydd. So, menyn sydd gyda fi mewn fan hyn wedi toddi just yn yr ystafell. A dwi'n mynd i ddod i siwgr brown mewn ynddo fe. Tal plan ar y siwgr brown. O, mae Sul Y Tadau, cofio. Wel, yndi, ti'n gael teg. Ti di cael sort of salad bach gyda iachus fyna, so ewn ni am y siwgr nawr. A mae dad yn licio, mae dad melys gyda llawer ohonyn nhw, ti'n bod? Oes. Yn dad yn hoff iawn o siocled, yn wr yn hoff iawn o siocled, felly fi'n siŵr tan o gen nhw'r unig rhai. Cyfuno yr siwgr a'r menyn fel hyn, ychwanegu bach o flas fanila, ond wrth gwrs, os ych chi yn hyderus yn y gegin, sy'n byd yn bod â dod i bach o flas sinsir, neu unrhyw... Ie, lemon, ta beth ych chi yn hoff o ddefnyddio. Smydwn ni hwnna mas o'r ffordd. So, cyfuno yr blas mewn y fyna. Wedyn, ychwanegu 2 melynwy. Gallech chi ddod i'r gwynwy os odyw e braidd yn sych yn y pen draw, ond fel arfer mae just y melyn yn ddigon. A cyfuno. Hwna fel chi'n gweld, mae'n jobyn gallu rhyw blentyn 4 mlynedd oed i wneud. Dwi'n coel bod blentyn dysgu bwyd chwarae yn y gegin efo neu cycenni efo mam ac ati a potsian a gweld ti'n neud stwff. Yn gwmws. Iste wrth y ochr chi a'r caden uchel. Falle bod hwnna'n fai ar nifer ohono ni bod ni ddim yn coginio gyda phlant. Ie, wel. Falle, ti'n meddwl, mae amser yn gwmws. Pawb mor fisi dydi am afe. A ni moyn bwyta mor gloer o cyrraedd gartre, mae'n rhwy o waith weithiau, dwi'n dweud, gael y plant. Blawd codi a bach o powdwr codi, baking powder mewn fyna, just i roi bach o godiad iddo fe fel yna. So hwn noten yn anodd weithiau i droi mewn. Mae peiriant yn helpu wrth gwrs, ond chi'n meddwl beth, mae'n sport i wneud e fel hyn. A wedyn, fi wedi dod i 3 chwarter yn mewn, ond chi'n gallu ychwanegu rhagor wedyn os eisiau. Mae lot o'r cwmnïau yma'n neud cwci mawr nawr yn dyn. Ti'n gwybod, ti'n gallu cael... Achos maen nhw'n handi, mae pawb yn gallu siarad nhw. Mae bwdyn yn gwmws, mae un yn dod i'r ford, wella bod yn lled i chi bwdyn llawn, ond un yn fod, pawb yn cael rhywbeth melys yn gwmws. A dyna gyd, so dyna'r dow, yr toes wedi wneud, na gyd ti eisiau wedyn yw platiau sy'n addas ar gyfer y ffwrn. Pidwch chi dod nhw ar eich China gore a dod i hynna yn y ffwrn a byddai crac gyda chi. Ti'n gadael i'r toes orffwys gyda ni? Does dim rhaid, mae gyda fi'n fan hyn fi wedi wneud ynghynt, a ti'n gallu gweld wrth bod y menyn yn caledu yn y toes, mae yn mynd yn fwy caled, ond os dim eisiau, achos beth ni'n gwneud nawr yw just, os dim eisiau iro'r tin, achos neu'r gwydryn... Wel, na gyda ni, ni'n mynd i weini fe yn yr plat, neu yn... So ddod hwnna mas o'r ffordd, a wedyn just i wasgu fe, yn ymal iawn. So mae werth i ti ddewis, disgyl fach neis wedyn, ond bod e'n addas ar gyfer y ffwrn, fel ti'n gweud, yn dyfe? Beth fi defnyddio fan hyn yw un pei, so mae hwnna to, neu chymod blynydde nôl, un tebyg i hyn, i'r tartiau yn faler, i'w blat gwydr, neu rhywbeth fel yna. A i wasgu fe, newn ni'r un bach hyn fan hyn, yn iawn, so ddod ni tymor bach. Neud e'n weddol, ddwfn, ond... Ti'n gallu amrywio'r trwch nhw'n bethau, ti'n gallu cael y canol bach fwy cala neu'n meddal na'i gilydd. Gwy. Gwy, yna gair. Am gair gwell i gael. Mae'n credu bod hwnna'n cyfieithu, gwy. Nadi. So fan hyn, mae gyda fi peth o'r teip o bethach gallech chi ddod i mewn a falle sy'n ffefrynnau ar dadis a mamis a'r plant, wrth gwrs. So mae gyda fi cwbl o fisgedi Oreo fan hyn. Torrwch nhw i fyny fe bod ddim un pisyn mowr gyda chi. Darnau o siocled, yr chocolate chips fan hyn. Ti wedi bod yn hoff iawn o hynna. Do, dwi wedi cael So, beth sy'n ddiddorol am reini? Dyn nhw ddim yn toddi, dyn nhw? Na. Yn y gorffennol, fi wedi gweud, defnyddio'ch siocled go iawn, torrwch nhw'n bisius bach a defnyddio nhw. Ond mae hwn yn toddi, mae rhain yn cadw siap. Felly, os chi moyn gweld y twlpe bach gwyn, defnyddiwch yr chocolate chips. A wedyn hyd yn oed cwbl o'r losin ma, mewn yn nhw fel yna. A dod i hwnna yn y ffwrn. Nawr, os ych chi'n dod i fe yn y ffwrn am ryw 5-6 munud, mae'n dod mas yn gwy, fel wedwn ni, a chi jyst yn bwyta, falle twlpyn o hifen iar y top, neu hifen, cwstad, a
gyda fe o'r bowlen. Mae gyda fi'n fan hyn sydd wedi dod mas rhyw 6-7 munud yn ôl, a chi'n gallu gweld bod popeth wedi coginio fyna, fi wedi dod i calon bach fyna, fi wedi defnyddio pretzels yn yr un ma fan hyn, i weid dad, a fi wedi coginio hwn am rhyw 5 munud yn fwy, fel bod e yn caledu tymed bach, ond mae dal fel ti'n gallu gweld yn chewy, reit. So fi'n credu dylen ni roi llwy bach i ti fyna. Ti'n brysur penwythnos, Gwyl fwyd yn dynefwr yn Llandeilod, fori a di Sul. So fyddwn ni rhain coginio fyna. Gerdd o phopeth, na hefyd yn drysau pob math. Oes, coginio gyda'r plant i roi ysbrydoliaeth a mwynhad iddyn nhw.